Наци чӗлхипе вӗрентекенсене хавхалантарма 1 миллион тенкӗ, шкул автобусӗсене ҫӗнетме 13 миллион тенкӗ уйӑрӗҫ. Вӗрентӳ тытӑмӗнчи ҫӗнӗлӗхсене паян Министрсен Кабинечӗн ларӑвӗнче сӳтсе яврӗҫ. Унта хускатнӑ ҫак тата ытти ыйту пирки малалла тӗплӗнрех. Юлашки 5 ҫулта пирӗн республикӑра вӑрмансенче 11 хут пушар алхаснӑ. Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи кӑтартусемпе танлаштарсан ку нумаях мар. Инкексене асӑрхаттарас енӗпе ирӗклӗ пушар хуралӗсен тӳпи те пысӑк. Вырӑнта вут-ҫулӑм тухнине асӑрхасан вӗсем пӗр тӑхтаса тӑмасӑр ӑна сӳнтерсе малалла сарӑлма памаҫҫӗ. Ирӗклӗ пушар хуралӗсене тытса тӑма ҫӑмӑлах мар пулин те вырӑнта пурӑнакансем алӑ усмаҫҫӗ. Ҫын пурнӑҫне нимӗнле виҫепе те виҫеймӗн теҫҫӗ вӗсем. Асӑннӑ тытӑма пирӗн республикӑра 6 ҫул каялла тепӗр хут чӗртсе тӑратнӑ. Халӗ вӑл кашни муниципалитетрах пур. Ҫуркуннехи вӑхӑтра уйрӑмах вӑрмана вут-ҫулӑм хыпса илес хӑрушлӑх пысӑк. Ҫавӑнпа та ҫу уйӑхӗн 7-мӗшӗнчен пуҫласа республикӑра пушартан сыхланмалли вӑхӑт пуҫланнине пӗлтерчӗҫ ларура. Ҫак тапхӑрта вӑрман ҫывӑхӗнче кӑвайт чӗртме, кӑмрӑк ҫинче апат хатӗрлеме, ҫӳп-ҫап, типӗ курӑк ҫунтарма юрамасть. Кунта саккуна пӑсакансене штраф тӳлеттерни ҫеҫ ҫителӗксӗр, кашнинех шӑрпӑк чӗртни ҫут ҫанталӑка мӗн тери пысӑк сиен кӳнине ӑнлантармалла. Шупашкар тата хула ҫывӑхӗнчи йӗркелӗхе тӗрӗслесе тӑма вара хӑй тӗллӗн вӗҫекен хатӗрсем туяннӑ. Ҫакна валли 12 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Ҫу уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен пуҫласа вӗҫевсем пуҫланӗҫ. Ҫавӑн пекех ларура тӑван чӗлхе учителӗсене вӑл шутра чӑваш, тутар тата мордва чӗлхин вӗрентекенӗсем кӗреҫҫӗ. Шалу енчен хавхалантарассине пӗлтерчӗҫ. Енчен те халӑхсем е регионсем шайӗнчи олимпиадӑра шкул ачисем мала тухсан вӗрентекенсен 100 е 50 пин тенкӗ илме май пулӗ. Сӑмах май, республикӑра 277 шкулта чӑваш чӗлхине, 16-шӗнче тутар, 3-шӗнче мордва чӗлхине вӗрентеҫҫӗ. Вӗрентӳ тытӑмне аталантармалли программӑпа килӗшӳллӗн кӑҫал шкул автобусӗсем туянма 13 миллион ытла тенкӗ уйӑрӗҫ. Асӑннӑ укҫапа сакӑр вӗрентӳ учрежденийӗнче кивелнӗ техникӑна ҫӗннипе ылмаштарма май килӗ. Паян республикӑра 330 ытла техника чупать. Вӗсем кунсерен 12 пин ачана кирлӗ вырӑна ҫитереҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Дмитрий Ковалев, Александр Петров.